I was glad when they said unto me, let's go in the house of the Lord. Mulusoga nti nasangala we bankoba tuje mu numba ya musengwa engoma ejja kuvuga buli omu kuba omuzira okuba engalo kubanga kino tekibabaawo oku. Kale sawa nena ya kubamba kobera tutolere police band gemaze okuwa omugole guard of honor nga bamuwe ekitiibwa nga mwenemu ngayingira mu kanisa tuyida kuba tukole ensonga eyo. Era ni kubona ali kutambula n'ekitiibwa ky'amaanyi bananga omuzira tiwulira. Basebo ni banyabe engalo n'omuzira mwene mwatuuse bamaze omwaniriza kansabe kwayete kunasangala twena tusangale nga twaniriza mwene mu basebo ni banyabo banange engalo n'omuzira mwene mwatuuse. Let us all celebrate and jubilate as we welcome the groom. Let us clear the aisle. Anange katusegule njira mugole wali kubita. Engalo n'omuzira basabo ni banyabo. Emperekeze dimaze okuyingira. Basebo ni banyabo katuve mu njira mwene mwengire kanisa. Basebo ni banyabo buli omu kuba omuzira wemaleyo engalo n'omuzira basaba
okubenga n'omuzira nga twaniriza ise bantu. Kale katusaba ba kamera mutyame. Abantu abakulu bali kwaniriza ise bantu. Tusagambe abasoga. Hallelujah! Hallelujah! Basebo ni banyabo kambasebe butinga bali okubenga longa dibwatuka okuba omuzira musanuke. Twedo kwaniriza mwenemu aneka ine wene erikwira kutuja kubanga twanirizaani mama waife ne bantu kansaba ba kamera mube bifo ebituufu. Ladies and gentlemen, I want to request everyone to become with. If you should sit, please take your seat. Camera crew, you know your positions. Please don't go beyond. This is the moment, and in a special way, Baba twendo kwaniriza mungeri y'endawulo olunaku mulindwa lutuuse. Kambasabe twongere engalo nga tudikubira Katonda kubanga akituukiriza. Zaburi y'ekikumi kuba nti tirwa ife ayabaire Katonda. Yongera Katonda engalo ed'amaanyi. Ate twanirize mwene munengalo kabiri n'omuzira. Hallelujah. Basebo ni banyabo Baba nga ayongera okwikaikana kwaye rijja kutuwa olwemba olwongera okumwaniriza omukolo guno agube mu bulungi ng'ategeera nga yanirizibwa ate ng'ekitiibwa kya Katonda kiri wano. Kwaya mutuwa olwemba.